Brothers and sisters, aji bi ami Bible ekta puri kena tate pura kotha olop kobole mon ase. Poila ami Bible ekta puribo. 1 Samuel chapter 7, verse 10 to 12. While Samuel was sacrificing the burnt offering, the Philistines drew near to engage Israel in battle. But that day the Lord thundered with loud thunder against the Philistines and threw them into such a panic that they were routed before the Israelites. The men of Israel rushed out of Mizpah and pursued the Philistines, slaughtering them along the way to a point below Beth-car. Then Samuel took a stone and set it up between Mizpah and Shen. He named it Ebenezer, saying, "Thus far the Lord has helped us." Ami aji share kuribole mon thaka topic tu, aji din tak Isor pura ami khan loi anishe, itu laga kotha olop share kuribole mon ase. Verse 10 aro 11 tu ketia ami khan saishe koile, Israel manu khan against te Philistine sipahi khan bishi ahi kena jama kurishe. Aro itu dikhi kena Isor laga awaz dangor ekta Philistine manu khan ke hunibo dishe. Aro itu huni kena Philistine khan tu bhoi lagi kena tai khan tu polaishe. Itu time te Israel sipahi khan pura tai khan khidai khidai kena Beth-car tak tai khan khidai kena morai dishe. Bishi manu, Philistine manu moribo dishe itu te. Aro itu laga battle tu Israel manu khan pura jitishe. Israel manu khan pura jitile bi Samuel pura ketia bi itu ami leadership bhal hua pura nohoi. Ami sipahi khan bhal hua pura nohoi. Ami khan takat thaka pura nohoi. Ami khan hatir thaka pura nohoi. Hoile bi itu Isor laga morom pura, Isor laga protection pura, Isor laga takat pura ha ami khan pura Philistine khan tu jitishe. Itu battle tu jitishe. Enika Samuel pura bhabishe. Itu pura tai manu sob mati kena jaga ekta te jama kuribo dishe. Aro Mizpah aro Shen, itu jaga duita ase. Itu duita majo te manu khan sob jama kuribo dishe. Aro itu piche te tai nijor pura pathor dangor ekta ani kena itu pathor tu rakhishe. Rakhi kena tai koishe, itu laga naam tu Ebenezer matibo. Aro Ebenezer laga meaning tu ki ase koile tu, Isor pura aji din tak ami khan loi anishe. Itu tak Isor pura loi anishe. Enika tai declare kurishe. Hallelujah. Itu nishina apuni bi junum din pura, nohole bacha time pura, itu prithibi te thakia time te apuni situation alag alag pura apuni olop tu hilishe bola. Apuni situation alag alag pura apuni bi log paishe hobola. Ami laga life experience laga, ami laga testimony nishina ami ekta duita first kobole mon ase. Ami jawan time te bimar ekta ulaishe. Aro itu laga bimar tu malaria laga bimar thakishe. Itu malaria bimar para ami bishi komjor hoishe. Moribo nishina bhabishe. Ami bhabishe, ami tu bishi lamba nathakibo. Ami jaldi moribole ase. Enika bhabi thakishe. Ama baba khan bi Taikhan mon tu bishi dukh hoise ami dikhi kena. Hoilebi etu bimar para moribo dia nai. Isor morom para ami ke life dise. Isor morom para ami bachai dise. 2016 ami revival ekta attend kuri kena, tate para wapas ghor te aha time te, Assam te ami gari accident dangor ekta log kurise. Satan laga plan tu ami tu morai dibole taikhan tu koshish thakise. Taikhan para ami tu etu accident te ami mihin kuribole taikhan tu koshish thakise. Hoileo Isor para ami morom kurise. Isor para etu accident tu saise koile, gari saise koile, spot te jai kena saise koile, tate tu manu ekta bi bachibole nohoi. Gari tu eni ball nishina ekta ha hoise. Hoilebi Isor para ami bachibo dise. Gari te ami ekla bohi kena ase, ami drive kuri ase. Najani kena achanak accident dangor ekta dukh kura tu, oh, etu Satan laga plan thakise, Satan laga kam thakise. Hoilebi Isor para ami save kurise. Hallelujah. Etu sal second wave COVID-19, etu para bi ami khan family member sob lagi jaise. Ami khan nearly 3 months nishina ami khan bimar dangor ahise. Sob manu bimar ghor te bishi dukh pai ase. Mangso te hoile bi, ami khan mentally hobi, ami khan atma te hobi, ami khan tu bishi dukh pai kena etu bimar para ami khan family majo te, ami khan family members majo te ekjon hoile ekjon tu moribo na kiyo enika mon bi chutu hoise de. Hoile bi Isor para tate para bi moribo dia nai. Praise the Lord. Praise the Lord. Isor para kon bi moribo dia nai. Isor para ami khan sob save kurise. Hallelujah. My friends, janam din para aji din tak thakia time te, kunba tu hoile tu itia bi cancer patient bi thakibo pare. Kunba tu blood pressure, etu para bimar dangor loi kena bi thakibo pare. Diabetes patient bi hobo, kunba tu thakibo pare. Kunba tu hoile tu kidney duita bi fail kuri kena itia tu dialysis loi ase, enika bi thakibo pare. Kidney tu ekta tu transplant nokurile apni jaldi moribo. Iman lamba nathakibo, enika bi doctor para koi kena, mon dukh hoi kena, kunba tu thakibo pare. Kunba tu hoile tu heart surgery lobo lage, apni heart laga problem ase, enika koi kena bi, etu dukh pai kena, etu bimar loi kena apni etu bohi kena thakibo pare. Kunba tu hoile tu ami suku biya ase, ami kan biya ase, kunba tu thyroid para bimar ase, kunba tu hoile tu ini migraine para hodai din apni ke bimar diye. Kunba nimite tu Alzheimer disease bi ulai kena, kunba tu aro anxiety para, depression para bimar ulai kena apni tu thakibo pare. Kunba tu hoile tu HIV AIDS dhori kena bi thakibo pare. Kunba nimite tu hoile tu brain tumor ase, nohole apni worms te tumor ase, etu philabo lage, etu dangor operation ekta lobo lage, nohole apni nabachibo, enika bi kunba tu dukh pai kena bi thakibo pare. Aro health te alag alag bimar dhori kena thakibo pare. Hoile bi, my brothers and sisters, eki bimar para dusra manu khan bi bimar hoise. Eki bimar loi dhori kena hospital te bi eki loge jaise. Eki loge bimar hospital te thakise. Hoile bi etu para dusra manu khan tu morise tu. Bimar bishi thakile bi, apni ghor te olop tu birabo pare. Nohole bahar te bishi dur nohole bi apni tu jabo pare. Health tu bhal nai, apni health te complain bishi ase, hoile bi apni hodai din office te jabole pare. Kheti kam bi kuribole pare. Nohole chutu mutu ghor te apni kuribo pare. Complain bishi thakile bi Isor pra aji din tak apni moribo dia nai tu na. Isor pra aji din tak tu apni hat te dhori kena, loi kena ahishe tu. Etu bhabi sabi tu. Kunba manu bahar te bi jabole napare, aro ghor bhitor te bi eku kam kuribole napare. Bohibole bi dukh ase, ghumabole bi dukh ase, birabole bi dukh ase, enika bimar dangor loi kena thakibo pare. Kunba toh hospital te bimar dangor loi kena tate bhal hobole mon ase na, enika pratna kuri kena thakibo pare. Hoile bi ami kobo, Isor pra apni enika bimar dangor dhori kena thakile bi, apni moribo dia nai. Aji din tak apni complain bishi thakile bi, Isor pra apni loi anishe. Etu nimite ami khan Isor ke thanks bishi dibole ase. Kunba toh accident dangor log kuri kena theng bhangishe, hat bhangishe. Hoile bi Isor pra apni etu accident te moribole dia nai tu na. Isor pra apni ke life dishe tu. Isor morom tu kenika dangor ase. Kunba nimite theng nai, hat nai. Hoile bi apni tu moribo dia nai tu. Dusra manu khan tu eki accident te, eki logi accident kura tu, aro eki nishina accident kura tu, gari accident hobi, bike accident hobi, nohole accident ki ki hoile bi, eki accident log kurishe hoile bi etu khan tu nabachi kena morishe tu. Isor ke thanks dibole, Isor ke complain nidi kena, Isor ke thanks dibole time hoishe de. Especially, ajikali bimar ula, etu COVID-19, etu second wave pura bishi manu, bishi family ke lagi jaishe. Kiman dangor manu, kiman bhal manu, kiman dhun manu, etu bimar pura loi jaishe. They are no more with us. Takhan tu mori jaishe. Kunba family te nijor bacha, sobse morom thaka nijor bacha tu etu bimar pura mori kena ase. Kunba family te ama nai, ama mori jaishe, etu COVID-19 pura. Baba nai, etu COVID-19 pura morishe. Kunba family te etu sal baba bi morishe, etu bimar pura. Aro olop din piche te ama bi morishe. Kunba family te toh hoile toh sister, brother majo te aji ekta morishe, kali ekta morishe. Enika bi bishi hoishe de. Hoile bi bhabi sabi toh, ami khan etu pura attack kurile bi, etu bimar ami khan log kurile bi, etu bimar pura ami khan toh aji din tak mora nai toh. Aji din tak etu ami khan bhal hoa pura nohoi. Ami khan bhal pura sa pura nohoi. Doctor aro nurse nohole dawai bishi bhal thaka pura nohoi. Hoi, etu khan bi ase. Hoile bi khali etu khan nohoi. Ishwar laga hath thakishe. Ishwar laga protection thakishe. Ishwar laga madad thakishe. Etu para sob milai kena ami khan tu etia tak aji din tak Ishwar para moribo dia nai. Ishwar para aji din tak ami khan loi anishe. Hallelujah. Hallelujah. Kunba manu te hoile tu etia bi etu COVID-19 etu bimar para hospital te ase tu etia bi ase. Kunba tu ghor te ghor sob seal kuri kena etia bi ghor bitor te dukh bishi pai kena bimar ulai kena ase. Bahar te bi jabole napare. Dusra manu bi ahibo nidi. Enika kuri kena bishi mangso te dukh pai kena mentally bishi bimar hoi kena stress pai kena bishi manu ase. Hoile bi Isor para ami khan kon bi moribo dia nai to. Aji din tak Isor para ami khan loi anishe. My beloved brothers and sisters, ami khan ki life dia to, ami khan ki jivan dia to, Isor ase to. Ami khan ki healing dia, etu pandemic, etu COVID-19 corona para ha nohoi kena, dusra din te, dusra saal te, apuni junum din para, bacha time para, aji din tak thaka time te, apuni kiman bimar ulaishe, etu bimar time te, Isor para ami khan ki healing dishe to na. Etu dusra manu nohoi to, etu Isor ase to. Accident dangor luk kora time te, ami khan save kora to kon ase? Etu Isor ase to. Dusra manu khan bimar dangor ulai kena etu para bishi morishe. Hoile bi apuni Isor para life dia to, etu bhabi sabi to. Ami khan ki sound health, good health dia to, health bhal dia to Isor ase to na. Isor ke thanks dibo lage. Samuel nishina ami khan Isor ke thanks dibo lage. Samuel para etu verse 12 te pathor use kora to tate meaning ekta ase, symbolic ekta ase. Etu ki ase koile, ami time save kuribo nimite Bible noporibo, tate para explanation to ami nidibo, hoile bi ami Bible verse ekta duita to refer kuribo, apuni nijor ghor te etu pori kena tate para study kuribi. First te, "The Lord is my rock." Pathor to, Isor to ami nimite pathor dangor nishina ase, enika. Aro etu janibo nimite ami Bible verse ekta duita kobo, Psalms 18 verse 2. Aro second te, Psalms 18 verse 4 to 6, etu porishe koile, etu kile Isor to ami laga pathor ase, pathor dangor ase, enika koi ase, etu apuni jani jabo. Secondly, pathor to ki ase koile, the word of God, Isor laga kotha, etu pathor ase. Etu janibo nimite Bible verse bishi ase, hoile bi ami ekta duita ha kobo. Psalms 119, verse 11, verse 50, aro verse 105. Number 3 te, pathor tu ki ase hoile, etu ami khan laga biswas ase, faith, our faith. Matthew chapter 7, verse 24 and 25. Matthew chapter 16, verse 18 ase. My brothers and sisters, junum din para aji tak etu dunia te thakia time te struggles, hardship, aro difficulties bishi log paishe. Hoile bi etu obstacles khan tu Ishwar para pilai di kena aji din tak ami khan loi anishe tu na. Etu nimite apuni bi Ishwar ke ki kuribo? Ishwar nimite ki kam kuribo? Samuel tu khali mukh pura Ishwar ke thanks dia nai. Hoile bi tai kam pura dikhai dise tu. Isor pra apuni ke ami ke demand kura toh khali mukh pra nohoi kena Isor nimite kam ekta pra Isor ke thanks dibo nimite demand ase toh, mangi ase toh. Aji din tak Isor pra ami khan iman morom kuri kena aha toh apuni bi bhabi sabi toh. Hoile bi Isor nimite kam bhal ekta nukura tak Isor khushi nathakibo. Ahibi, Isor nimite Samuel nishina apuni bi kam ekta suru kuribi. Apuni napara laga kam Isor pra manga nohoi. Paisa nathaka manu bi hobo pare. Kile mane sob manu alag alag position te ase. Alag alag income ase. Paisa nipilai kena bi Isor kam kuribole paribo toh. Hodai din apuni ekjon nimite, missionary family nimite, pastor nimite, Isor kam kura manu khan nimite pratna kuribo paribo. Modu kha manu khan, biya manu khan nimite bi, nohole drug addict khan nimite bi apuni pratna kuribole paribo. Church te nija khan nimite bi apuni pratna kuribole paribo. Aro Christian bhal ekta thakishe, hoile bi backslide kuri kena thaka manu encourage kuribole bi apuni paribo, paisa nipilai kena. Kunba toh ase, paisa ase, hoile bi apuni jabo napare. Enika hoishe koile, donation dibi na. Mission kam kuribole donation dibi. Isor kam kura khan ke modot kuribi, paisa pura hoile bi. Nohole encouragement pura hoile bi. Nohole church ke donation dibi na. Etu tu Isor pra demand kuri ase. Samuel nishina apuni bi ki kam pura Isor ke, "Oh Isor, apuni pra ami ke beshi modot kura tu aji din tak apuni pra loi kena ania. Etu nimite etu kuri ase de," enika kam ekta suru kuribole aji din ase. God bless you.